Suratul Baqarah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim al-'azizil 'alim adrakul harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin radhiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin wa qala radhiyallahu anhu wa furuduhu sittatun, dan fardu wudu atau rukun wudu itu sittatun, ada 6. Jadi rukun ini wajib digawi. Tertinggal satu rukun maka kada sah wudu kita tadi. Jadi rukun wudu itu 6 saja, kada banyak. Ahaduha, yang pertama, niyatu fardhi wudu'in. Yang pertama berniat, arti niat itu dorongan dari hati kita menyinghaja menggawi sesuatu. Itu dulu niat, menyinghaja, bukan karena faktor ketidaksengajaan. Niat wudu'in au adain, ya. Baik niat itu karena mengerjakan daripada kefarduan au raf'i hadatsin, atau yaitu berniat menghilangkan akan hadas kecil, lighairi daimi hadatsin, selain daripada orang yang dawamul hadas, sidir baul jaka bahasa lakian, atau bebinan tu darah nang istihadah nang keluar lebih daripada batas maksimal haid babinian 15 hari 15 malam masih keluar. Lima 15 hari 15 malam masih keluar lagi. Nah itu lebih daripada itu maka dinamakan dengan darah istihadah. Maka kada cukup niatnya tadi untuk raf'i hadasin, karena hadasnya itu berkekalan. Jadi wudunya apa kena niat wudunya li wuduin atau li fardhi wuduin, untuk melaksanakan keperluan sembahyang. Niatnya tuh. Hatta fil wudu'il mujaddadi awit taharati anhu, ya. Semua niat tersebut boleh untuk orang yang mujaddad. Mujaddad ini orang yang memperbaharui wudu. Kayak kita nih misalnya sebelum maghrib tadi wudu sudah, kemudian sembahyang maghrib, kemudian sampai waktu isya kada batal, tapi hendak wudu boleh. Amun bekamih pangguru nyatai, ini kada batal kita, cuma mujaddad tajdid wudu boleh aja. Awit taharati anhu awit taharati li nahwi salati mimma la yubahu illa bil wudu'i aw istibahatin muftaqirin ila wudu'in kas-salati, ya kan. Ini masalah apa pengandakan niat daripada wudu tadi. Namun intinya saja aku berwudu karena Allah Ta'ala, nah cukup aja sudah.
Nya ada yang kena sebagian ulama menggunakan, misalnya kita hendak membaca Al-Quran saja berwudu li qiraatil Quran, nawaitu wudu'a li qiraatil Quran, nawaitu wudu'a li sholati, boleh aja dua tuh, nawaitu wudu'a apa misalnya pulang li mashil Quran, untuk menyentuh Al-Quran, wudu juga tuh. Nah, cuma secara umum kan nawaitu wudu'a fardhon lillahi ta'ala atau nawaitu wudu'a lillahi ta'ala. Wala takfi niyatu istibahati ma yundabu lahul wudu'u ka qiraatil Qur'an awil hadisi wa qadukhuli masjidin wa ziyarati qabrin wal asalu fi wujubi niyati khabaru innamal a'malu binniyat, ya kan. Nah, jadi kalaunya kita berniat hanya untuk misalnya tadi menyentuh Al-Quran, ya kan? Qassalati wa masil mushafi wa la takfi niyatu istibahati ma yundabu lahu wudu'u ka qiraatil Quran awil hadisi wa qad qulil masjidin wa ziyarati qabrin wal aslu bi wujubi niyati khabaru innamal binniyat, ya. Nah, jadi kalau niat kita itu yang umum untuk mengerjakan sholat, maka boleh kita gunakan untuk apa aja. Artinya menjapai Quran boleh, mengangkat Al-Quran boleh, ya kan? Masuk masjid boleh, ziarah ke kubur boleh. Nah, asal daripada wajibnya niat tadi daripada khabar hadis daripada baginda Nabi SAW, innamal a'malu binniyat, ay innama sihhatuha kal ikmaliha. Artinya sahnya akan amal itu tergantung daripada niatnya. Jadi yang membedakan antara adat dan ibadat itu di niat tadi. Ada orang yang seperti melaksanakan wudu tetapi tidak dihukumkan berwudu. Misal membasuh muha juainya, kemudian membasuh tangan juga, membasuh sebagian kepalanya, nang pardunya nih, kemudian membasuh batis kiri kanan. Tetapi kadada waktu membasuh muha tadi ma'andak niat wudu, maka gawiannya tadi tidak dinamakan dengan wudu. Ini pentingnya niat kita nih. Nah, ketika kita berniat untuk berwudu tadi, maka gawian kita yang membasuh muha, membasuh tangan, menyapu sebagian kepala, membasuh dua batis kiri kanan dan tertibnya tadi. Nah, dengan niat kita berwudu, maka dinamakanlah pekerjaan tadi dengan wudu. Ada nang tadi sama persis gawean itu kayak berwudu juga. Muha, tangan, sebagian kepala disapunya, batis kiri kanan tertib, tapi kada berniat berwudunya. Maka nang pertama berniat wudu tadi kawa di bawahnya sembahyang, kawa di bawahnya menjapai Al-Quran. Ada nang tadi kada kawa sembahyang, kada kawa menjapai Al-Quran, sebabnya berhukum masih dalam keadaan hadas, belum suci lagi, walaupun nang digawinya sama persis dengan gawian wudu tadi. Kenapa jadi beda? Inya kada berniat, kada berniat. Sebagaimana misal artinya tadi kan menyenghaja gawian. Mun di sini batang banyu ada kira-kira deh. Ada darok banyu, ada sini sungai. Pak dia muntai, Pak. Ya kah? Mulai jembatan Paliwara, Pak, Betajun. Hadas besar misalnya di Betajun. Sampai ketika banyu di awaknya tadinya berniat saja mandi wajib ujar inya karena Allah Ta'ala. Sah mandi wajibnya tadi. Saya kong Betajun juga tapi kada berniat. Kada berniat mandi itu kada sah.
Itu membedakan antara gawean adat dan ibadat di niat tadi. Oleh karena itu, amun orang yang menuntut ilmu, lah orang yang ketujuh hadir ke majelis, banyak gawean-gawean adatnya tadi yang menjadi ibadat dengan tahunnya inya. Bila gaweannya ini diniatakan menjadi pahala, nang asalnya kada jadi napa-napa. Contoh makan. Makan tuh hukumnya napa? Mubah. Arti mubah itu napa? Hendak makan kehendak kada kah? Kada pahala. Asal dulu tuh. Minum kayak itu juga. Hendak minum kah kada kah? Nah, ketika orang tadi nang ketujuh hadir ke majelis tahu bahwa bila adat itu diikutkan dengan niat ibadat, maka menjadi pahala. Ampih mubah hukumnya. Sunnah mendapatkan akan pahala. Sahaja aku makan, ujarnya dalam hati, supaya awak kuat untuk beribadah. Makan si A nih, si B makan juga tapi tanpa ada niat. Makan menghilangkan lapar aja, sekedar menghilangkan lapar sudah. Ada tadi menghilangkan lapar dan juga ini berniat supaya kuat beribadah. Maka si A yang berniat dengan supaya kuat beribadah mendapatkan pahala dari makannya tadi. Ada si B kada mendapatkan pahala, sekedar kanyang parutnya aja. Minum gak itu juga ketika kita niatakan. Di hadapan kita ada kopi, ya kah? Kebiasaan kalau minum kopi kada mau guring. Saya bujur ya, kalau minum kopi itu kada mau guring. Mau minum kopi itu kada mau guring. Ketika kita adatnya kopi ini menahan ngantuk, lalu mata mengantuk, minum kita kopi. Sajaku minum kopi supaya kada mengantuk pahadangan taklim. Padangan majelis nih. Ada saya kawan minum kopi, hendak minum bandarai kada berniat menahan ngantuk. Nah, maka nang berniat menahan ngantuk supaya mengantuk waktu majelis berpahala daripada nang si A. Tadi nang kada berniat napa-napa, sekedar minum sahaja. Itu jadi adat itu amun kita niatakan untuk akhirat, maka menjadi ibadat lawan kita. Saja aku mandi supaya awak sigar nyaman beribadah. Pokoknya itu aja toh. Olahraga bang sama. Main bolanya kah bang? Main badmintonnya kah? Asal apa? Kada melanggar syariat. Lakian mun main bola betanpa kelihatan, kada kawadi nyatakan ibadat. Kenapa nang digawinya haram? Aurat kelihatan. Nah, kita mazhab Imam Syafi'i, aurat laki-laki itu antara pusat dan lutut. Oleh karena itu ke atas pada pusat, ke bawah daripada lutut. Amun mempas pasti terbuka aurat kita tuh. Jadi seandainya nih misal bolehlah guru ulun ini nasumbahyang sekedar menutup aurat saja. Artinya pakai selawar NU, jauh orang bahari itu ya kah? Selawar NU, selawar katok. Babaju kada sumbahyang sah lah guru. Sah sumbahyang. Di pintangan sahnya dulu nih. Kalau enak mencobai hari Jumat kayak ini, nah ngadep nih. Memugai masjid, ya kah? Lalu ada babaju selawar katok aja sumbahyang di sini. Maka di belakang nih berimam pulang terbuat kamera, ya kah? Sah lah guru, sah. Secara fikih dulu tuh kita bicara sahnya dulu. Nah, kemudian secara adab jauh bang ya kalau jauh. Anak disangka majizub ya lawan binian bungas binando baik. Lawan duit 100.000 lawan 2.000 tuh tahu nang ale karena kau disangka majizub nih orang majizub tuh dasar binian tuh bungas kakada tahu-tahunya. Duit itu 100.000 kali 50.000 2.000 rupiah kakada bisa kada membedakan. Disambati orang kada sangit, dihina orang kada mengambil hati. Majizub tuh ini asik lawan Allah Ta'ala.
asik lawan Allah Ta'ala. Jangankan mengherani orang, dirinya seorang kada terherani. Ini kada kawa kita cuma sekedar pengetahuan lawan kita supaya apa? Jangan sampai kita nih kalau pina katulahan kada kerasaan taeterat atau tahwal atau tahina wali Allah Ta'ala kan dipintangan pakaiannya nangka itu majizub tadi tuh bahasa kasarnya tuh bang lah nang kayak orang nang kurang akal bahasanya tuh bahasa kasarnya tuh cuma kada itu sidin asiknya mabuknya jaka bahasanya itu gilanya lawan Allah Ta'ala asik sama Allah Ta'ala jangankan mengharungi orang lawan diri seorang dia kada tahu sidin itu majizub kada sembahyang lawan sidin kan nang naran taklif sembahyang mukallaf kewajiban bukan diantaranya adalah orangnya tuh yang pertama balik kemudian berakal akal basyariah akal manusia ketika diantara kekasih Allah yang Allah jazab Allah tarik akal basyariahnya sama nang kayak orang nang kadada akal kemanusiaan kada wajib sembahyang lawan sidin puasa kada wajib puasa lawan sidin akal basyariah kadada dan sidin nena nang perlu kita garis bawahi orang majazub itu kadada bebawaan kalau kayaknya pengen menamui di sana ada wali majazub jar sidin kada berbaju tapi jar sidin jangan sembahyang lana kadada bab kayak itu kadada menyuruh orang ada sembahyang kadada jangan puasa lekam ada. Tak karena kita bilang belum puasa makan sidin, biar itu urusan sidin tuh. Itu urusan sidin. Juga di antara pesan guru-guru kita, lawan orang majizuk tuh jangan minta doakan kita. Nah, ini perlu garis bawahin. Nah, lain wali itu sudah nang masyhur nang lain makam sidin di makam majizub tadi. Ketika makam majizub itu jangan hendak minta doakan. Sebab ketika sidin berucap itu yang Allah akuri, yang Allah kabulakan meskipun layau ucapan sidin itu nang kita takutan akan. Sidin kada sadar kita minta misalnya beb ada Habib nang majizub nih wali, beb doakan ulun beb, oh hati-hati. Kalau binasa salah bukan salah ucapan sini kada terkontrol lagi kayak Pak. Ayo, maka kabul situ sini. Nah, lain sidin yang mendoakan tanpa kita minta. Ya kah? Ada menurut riwayat orang itu minta doakan lawan wali nang majizub tadi. Doakan anak ulun supaya dadanya nih terbuka. Artinya nih kan menerima ilmu mudah, terbuka pemahaman kita. Didoakan sidin supaya doa dadanya terbuka, bulik dari belang apa kabar tabrakan belah dada. Ayo terbuka bujur dadanya. Bila kita minta doa lawan kada kawa. Jadi hati-hati lain nang sudah stabil sidin nang normal artinya itu nang kada waktu saat itu tuh aja minta doakan. Ada sebagian daripada aulia-aulia Allah nang kayak itu dasar kada tahu lawan orang lawan diri seorang jakadat asik lawan Allah Ta'ala ya Bapak orang asik lawan Tuhan. Nah, jadi orang nang merajin menuntut ilmu bisanya karena mau menambah daripada amal ibadahnya tadi dengan gawian-gawian yang mubah dengan niatnya tadi ibadah. Nah, ya kan ibadah. Ai inna masihatuha sihat sahnya amal liikmaliha untuk kesempurnaannya dengan niat tadi. Nah, jadi saja aku berwudu karena Allah Ta'ala. Ya kan?
qasdu syai muqarrinan bi fi'lih mun kada khilaf tulah menyengaja akan mengerja sesuatu apa berniat mengqasad menggawi sesuatu beimbai dengan menggawinya tadi niat tadi tuh. Jadi ketika kita hendak berwudu tadi, nah ketika niat tadi andaknya di mana? Ketika banyu nang kita tanai, misalnya kita basuhakan ke muha kita, maka ketika banyu menyentuh muha kita, muha apa? Muha nih muha kita nah, menyentuh banyu di situ, maka disitulah andak niat tadi. Jadi jangan menanainya munawaitunya kan apa nawaitu wudu'a li ibahati shalah lillahi ta'ala itu ada apa waktu menanai. Nah, niatnya tadi di sini pas saja nah, menyu ke sini saja berwudu. Nah. Pajah salaman kalau. Hah? Oh. Sahaja aku berwudu tok sembahyang karena Allah Ta'ala. Maksudnya ya kah? Ini muha itu awal tumbuh rambut, ujung dagu, papilingan. Ini papilingan. Nah, muha naranya. Ini misalnya nang minta maaf longor di ujung sini di tengah kepala, bukan harus di ujung longor tadi mana kata dahi nang kita nang biasa, galib kebiasaan. Nah, situ awal muha tuh. Nah, jadi si liput kena banyu tuh. Nah, liput niat tadi lah. Nah ya, wa yajibu qarnuha inda awali ghasli juz'in min wajhin. Nah ya, dan wajib qarnuha muqarinan artinya maimbayakan basuh banyu tadi ya kah, ghaslin tadi membasuh juz'in min wajhin satu juju dari wajah. Ini sebagian entah pian dari sini kah mandak banyunya, entah dari pipi kah atau hendak ulah hanya dari sini kah misalnya. Nah wudu saja aku wudu Allah Ta'ala boleh aja juga, yang penting satu juzu dari naranya muha kita nih. Nah ujung awal tumbuh rambut, dagu, papilingan. Nah ini muha naranya. Falau qaranaha bi asna'ihi, jika bangsanya itu meimbayakan di tengah membasuh bagian muhanya, ya kan? Kafa wa wajaba i'adatu ghusli ma sabaqaha. Boleh aja, tapi wajib mengulangi membasuh anggota nang sebelumnya. Nah, maksudnya ketika kita membasuh muha dari nidahi sekalinya belum berniat, imbah ke hidung hanya berniat. Paham lah. Orang nang bujur tuh awal menyentuh banyu ke bagian muka sudah pasang niat kita. Ini kada banda kesini banyu belum berniat, imbahnya di hidung hanya berniat. Boleh lah, boleh, tapi kita mau ulangi pulang menyempurnakan untuk membasuh nang di dahi tadi. Nang tadi belum hitung sekali lagi. Lah, jadi nang hitungan sekali itu sempurna basuhan di anggota wudhu. Nah sekali naranya. Walaupun hanya membasuh berpuluh-puluh kali misalnya, tapi kada sempurna basuhan di muhanya misalnya, belum dihitung sekali lagi. Membasuh dari higas ini misalnya. Nah, di sini kada terbasuh belum. Nah, diulanginya sampai 10 kali, di higas ini belum dihitung sekali lagi. Ketika basuhan ke-11 hanya dibuatnya, nah hanya dihitung sekali. 11 kali itu membasuh misalnya. Ini yang dinamakan basuhan yang sekali itu liput, sudah liput sekali, wajibnya sekali, ya kan?
Sunnahnya sampai 3 kali membasuh tadi itu. Wala yakfi qarnuha bima qablahu haitsu la yastashibha ila ghusli syai'in minhu. Maka tidak cukup meimbayakan akan niat tadi dengan juzuk daripada yang sebelum muha orang tadi, tidak meimbayakan niat tadi sampai membasuh bagian dari muhanya tadi. Lam yastasibha ila ghusli syai'in minhu wa ma qaranaha huwa awaluhu. Maka apa yang meimbayakannya itu dengan oleh awalnya, itu yang dihitung daripada sekali basuh tadi, ya kan? Nah sama tadi, artinya ketika inya berniat tadi, andaknya dilewat daripada anggota yang dibasuhnya tadi. Ya tadi julun dihitung hanya berniatnya, nah makanan di kedahi ini tadi belum masuk hitungan. Nah, bolehnya berniat itu waktu pertengahan membasuh. Pahamlah dulu, nang nyaman. Nah, pertama kan nang bujuran niat tadi membasuh meletakkannya ketika basuhan atau sentuhan pertama di wajah kita. Sahaja aku berwudu sudah masuk dan niat tadi waktu kita basuh ngadahi simpun pertama nindang sempurna. Jadi kada perlu lagi 2 kali lah. Masalahnya nindang pertama kayak itu. Supaya jangan nyanyuk kita memaham penjelasan di kitab nih lah. Nah pertama nang kita biasa wudu. Nah, kemudian masalah nang kedua, orang ini membasuh juga, tapi ketika banyu sampai ke muhanya kada berniatnya, pahamlah, imbah turun ke hidung hanya berniat sahaja aku berwudu karena Allah Ta'ala, berarti nang di atas nih kada masuk hitungan sekali basuh. Maka menyempurnakan niat tadi, basuh ambil banyu kurang hanyar di apa aja bahasa kita, dibasuh nang dimulai sini 2 kali gawian, tapi hitungannya sekali aja hanyar. Kenapa? Ini di pertengahan hanya mandak niat. Nang pertama tadi ketika banyu sudah menyentuh entah dari hidungnya juga, kan misalnya menyentuh sudah langsung berniatnya, sempurnakannya pas sudah. Ada tadi kada menyentuh daripada dahi, kada berniat, di hidung hanya berniat. Nah, berarti di hidung ke atas belum masuk. Lalu basuh nang kedua hanya menyempurnakan hitungan pertama tadi. Hah? Wa ma qaranaha wa awaluhu fatafutu sunnatul mudmadati inin ghasala ma'aha syai'un minal wajhi ka hurmati syafati ba'da niyati, ya, fal aula ayu farriqan niyatu bi an yanwiya inda kullin min ghaslil kaffaini wal madmadati wal istinsyaqi sunnatal wudu'i. Nah, ya kan, summa fardul wudu'i inda ghaslil wajhi hatta la tafuta fadilatul istishabil niyyati min awwalihi wa fadilatul madmadati wal istinsyaqi ma'an ghisali humrati syaqah ma'an gisali humrati syafati. Maka kesunahan berkumur-kumur akan hilang bila bagian wajah seperti bagian merahnya bibir
terbasuh saat berkumur setelah berniat wudu. Oleh karenanya itu lebih baik adalah membedakan niat dengan berniat ketika membasuh dengan kedua telapak tangan, berkumur dan menghirup air ke hidung dengan niat sunnah. Kemudian disusul dengan niat fardu wudu ketika membasuh wajah, hingga kesunahan meneruskan daripada niat dari awal membasuh wajah tidak hilang, dan tidak hilang pula kesunahan berkumur-kumur dan menghirup air dari hidung dengan terbasuhnya bagian merahnya bibir. Nah, jadi bilanya hendak mendapatkan sunnah nang berkumur, ya kah? Nah, sebelum niat wudu tadi masuk, maka berkumur dulu. Itu toh, ya kah? Baik itu berkumur, baik itu istinsyak, memasukkan air ke hidung, sunat juga, ya kah? Nah, hati-hati bila bulan puasa. Mun berkumurnya Bang Guru pakai banyu kopi jar. Wah. Kacau. Makanya mun lawan jangan sup berkumur. Nah, jadi supaya kada hilang sunatnya tadi sebelum niat kita berwudu, masuk niat wudu tuh. Wasaniha ghuslu zahiri wajhi li ayatin fagsilu wujuhakum wa huwa tulan ma baina manabiti sya'ri ra'si. Nah, kita sedikit nih menjelang daripada masuk bulan Ramadan, ya kah? Nah, insyaallah karena kita hadang keputusan dari pemerintah apabila awal puasa itu loh, ya kah? Menghadangi pemerintah aja, beda aja pemerintah puasaan, esok puasa kita. Bedanya kain aja pemerintah belum sempurna aja lagi hilal, kayak naik. Nah, di dalam kitab Duratun Nasihin diriwayatkan bahwa man fariha bidukhuli ramadhana harramallahu jasadahu 'alan niran. Siapa aja yang hatinya gembira menjelang masuknya bulan Ramadan, ya, harramallahu jasadahu 'alan niran, maka Allah haramkan jasadnya daripada api neraka. Gembira dengan datang Ramadan tadi, gembiranya kenapa? Gembira dengan pekerjaan akhirat. Itu lah. Ini ada juga orang nang himong pae datang Ramadan kenapa? Panen usaha. Nah, berjual ladai rame aja, berjual iwak rame aja. Jadi himung Ramadan, nah bukan itu kada masuk nih babnya nih. Ini orang nang himung ini karenanya menyadari bahwa di bulan Ramadan ini amal ibadah dilipat gandakan pahalanya. Di bulan Ramadan ini mudah untuk mengerjakan ibadah. Jadi himung, alhamdulillah bulan Ramadan parak lagi. Kada-kadasaan nisfu sudah lewat, nah ya kan, kada-kadasaan Ramadan pulang, alhamdulillah gembira hati, gembiranya apa nyaman karena paling kada misalnya malam terbangun aja tuh. Nang biasa di bulan lain awam bangun malam sebelum subuh. Nah Ramadan mau kada mau ketika hendak bersahur mau terbangun sebelum subuh. Jadi pahadangan bini bemasak kita nang lakian ini barang 2 rakaat kah tahajud, sembahyang hajat kah, ya kah? Nah itu baca Quran kah? Hadangan bini pemasak. Kan? Binian Bang Guru, pian cukup memasakin ganal pahalanya juga. Apalagi sudah pengoler dulu sembahyang, salure bakat. Kada pian melayani di rumah tangga tuh pula, itu ganal pahalanya. Dapat aja laki pian baca Quran, pian dapat pahalanya. Namun jika kada pian menyiapkan makanan nggak ya Pak? Ini untungnya orang nang kawin nih ya kah? Jadi himung hati tadi, gembira hati tadi dengan datang Ramadan tadi, kualitas ibadah kita bertambah. Kalau boleh jujur kita berataan ini, baca Al-Quran tuh banyak nang agenda tahunan. Agenda tahunan. Kenapa di bulan Ramadan Pak hanya terbaca Al-Quran? Ada juga sebagian orang loh. Bagus ya Bang daripada karena terbaca sama sekali. Nah, amun nang baik rutin akan tiap hari walau 3 ayat atau setengah lembar kah? Setengah mushaf tuh nak baca tapi rutin tiap hari, biar misalnya 3 tahun hanya tamat kada apa-apa. Rutinnya tuh nang kita iakan.
Kadang kita nih takajud karena beribadah di bulan Ramadan mau langsung 2 juz, malam bah tarawih sejuz dulu, esoknya pulang sejuz 2 juz. Hari kedua mulai pindah sudah lapah ya kan, setengah juz saja. Hari ketiga seterusnya kada terbaca lagi Quran. Ya, biar aja sehari itu sejuz usahakan. Jadi 30 hari tamat. Mun banyak tamat kawa bagus lagi. 2 kali tamat bagus lagi, 3 kali bagus lagi. Yang penting tuh istiqomahnya tuh nah. Baca Quran tuh kita. Ayo di bulan lain kita jarang tuh baca Al-Quran, dan ini bulan Ramadan barang niatakan nih. Sedang aja dicari Al-Quran dah wah ini. Misalnya kan ingat lagi mandak. Oh, Al-Quran kan ingat lagi mandak. Apa kisahnya? Zaman canggih wayah ini kan di HP kita kawa. Di HP kan kawa. Quran aplikasinya ada. Ini mulai nukar HP makanya 3 tahun dah. Aplikasinya mulai awal nukar 3 tahun dah mendownload. Alhamdulillah belum sudah terbuka lagi. Yuk, 60 bulan Ramadan inilah. Qarjaakum syahrul ramadhana syahrul mubarakun iftaradallahu alaikum siyamahu yuftahu fihi abwabul jannah wa tughallu fihi asyayatinu fihi lailatun khairun min alfi syahrin man hurima khairaha faqad hurima. Telah datang bulan yang penuh keberkahan, bulan Ramadan nih, syahrun mubarakun iftaradallahu alaikum siyamah, maka Allah mewajibkan puasa kepada kita barataan. Nah, balik berakal bebinian nang suci dari haid dan nifas, wajib puasa barataan. Kama kutiba alal ladzina min qablikum. Jadi umat-umat terdahulu sebelum umat Rasulullah ini wajib 2 puasa. Nah, tujuannya apa? La'allakum tattaqun. Nah, la'alla itu menurang belajar nahwu itu sesuai. Bila la'alla itu ditahqiq tuh bujuran tuh, jaka bahasa kita pasti. Bilanya bujur menggawi puasa tadi, la'allakum tattaqun, pasti kamu menjadi orang yang bertakwa. Asal puasanya bujur. Bapak kenapa kita nih puasa Ramadan sebulanan masih jaga gawian nang kakak itu? Nang kada sampuraka gawian nih. Berarti puasa kita nang kada beres. Kitanya nang kada beres menggawi. Mun puasanya bagus, kita nang menggawinya nang kada beres, nang kada pas. Bah puasa masih aja menyambeti orang. Yuk. Puasa masih aja membunguli orang, mendustai orang. Bini didustai. Mau pada munjun tuh. Itu. Iya, cangkal munjun. 2 tahun besi anak. Mana kah munjun? Allah wajibkan akan puasa di bulan itu. Yuftahu fihi abwabul jannah. Allah bukakan pintu-pintu surga di bulan Ramadan. Wa tughallu fihi syayatin, dan dikekang, diikat, dibelenggu akan setan-setan. Ayo. Makanya kita waktu bulan Ramadan itu tanyaman hendak beribadah kan. Tak kurang musuh. Tapi pengguru ada nang ada puasa. Maka setan dijarat. Ada masih nang minta maaf. Apa yo? Melahong bahasanya. Bulan puasa. Maka setan dijarat. Kita ini bisi musuh selain setan, hawa nafsu kita. Hawa nafsu kita ini banget pada setan. Setan tuh wa'udzubillah bisa bukahannya. Mendengar orang ajan, setan tuh buka juga. Bahkan diriwayatkan hadis itu sampai terkantut-kantut bukanya. Jadi kemana setan tuh bukanya? Nah,
Sebagian ulama menafsirkan bahwa setan itu bukannya ke tempat-tempat yang kotor, ke WC. Itu bila nyanyinya mendengar azan tuh, bukan ke WC-nya. Makanya gitu tuh makruh ketika azan itu berada di WC. Kecuali darurat benar. Mun darurat tuh mah hadang tutung azan, bah. Itu darurat naranya nih nang masih kok kita tahan, jangan dulu masuk waktu kurang azan, jangan masuk WC dulu. Bertemu setan situ kita. Membaca ngalih kita, ya kah? Bacaan yang supaya menghijab lawan setan tuh. Bismillahirrahmanirrahim tuh, ya kah? Mun kadang bacaan itu ketahuan setan, ampun kita dilihatnya. Bah aja setan halus. Supan itu ya kalau supan nih. Mun gandal masih kau bangga lawan setan. Menang kayak ini masih kau bangga lawan setan. Jadi usahakan bilanya orang azan mun kawa, usahakan jangan masuk ke kamar kecil, ke WC itu jangan. Setan nggak wajib mau apa buka aja kayak itu nih hawa nafsu kita nih, diri kita seorang yang kita lawan nih. Makanya ketika tuntung perang Badar itu 313 sahabat melawan kafir Quraisy yang berjumlah ribuan. Bulan puasa pulang perangnya, dalam keadaan puasa pulang sahabat Rasulullah. Tuntung perang Badar, jadi Rasulullah kita tuntung daripada jihad yang kecil menuju jihad yang lebih besar. Takjub sahabat, ya Rasulullah, perang apalagi yang paling ganal dari perang Badarnya, yang musuh jumlahnya berapa kali lipat dari kita, puasa pulang kita kerjakan perangnya, yaitu jihadun nafs, melawan hawa nafsu kita. Ini kenapa orang puasa masih menyembati orang, hawa nafsunya nang menang. Kenapa bulan puasa maka kada puasa, hawa nafsunya nang menang. Jadi jangan heran kita ada nang bebanget di bulan puasa gawian, berarti kalah lawan hawa nafsunya. Nah, itu tujuan daripada melemahkan hawa nafsu tadi dengan puasa tadi. Diriwayatkan hawa nafsu itu ketika diciptakan Allah Ta'ala menakunikan siapa? Aku siapa? Anak-anak, anta, pian-pian, ulun-ulun. Nafsu di Allah waktu diciptakan, tuntung diciptakan ditakuni Allah Ta'ala. Kamu siapa? Aku siapa? Ulun-ulun, pian-pian. Masuk akan ke dalam neraka. Dibakar ribuan tahun. Sudah tuntung hukuman, tahun iburan kamu siapa, aku siapa, pian-pian, ulun-ulun, dimasukkan pulang ke dalam neraka yang dingin ribuan tahun. Tuntung dibangkit, tahun iburan kamu siapa, aku siapa, anak-anak, anta, pian-pian, ulun-ulun, lalu dihukum dengan tidak diberi makan dan minum lamanya. Lalu ditakuni kamu siapa, aku siapa, pian Tuhan, ulun hamba. Apa melemahkannya? Dengan tidak diberikan makan dan minum. Oleh itu diantara hikmah puasa tadi melemahkan daripada hawa nafsu kita nang nakal. Biasanya bisa hawa nafsu masih nakal lagi, lawamah lagi. Senonohan sumbahyang tuh tetap hawa nafsu 42. Kayak apa caranya supaya sumbahyang kita ini kada diterima? Dibisikannya, oh nyawa nang ahli ibadah, pinanya nyawa aja nang masuk surga di kampung sini ya. Yang lain neraka pinanya bang. Dibisiknya di hati kita. Ibadah tuh nang kita gawe. Jangan nafsu ini mun disuruh manubinian kada dapat maunya. Tahu di agama, ya kah? Dicarinya jalan lain, dipintangan ibadah, di situ dirusaknya kita. Ketika kita baca Quran, rasanya nyawa aja nang baca Quran di kampung sini nang lain apa ada guringan benar ya tengah malam ini. Iih lajar kita. Nah, ketika kita merasa iih tadi, kalahlah kita dengan hawa nafsu kita. Makanya di antara hikmah puasa tadi melemahkan akan hawa nafsu kita nang nakal tadi. Fihi lailatun khairun min alfi syahrin. Pada malam itu di bulan Ramadan ada satu malam nang
Khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada 1000 bulan. Ya Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Bila di pintangan malam itu kita beribadah, maka ibadah kita lipat gandanya kayak 1000 bulan. Kita baca salawat sekali di pintangan malam itu, dan malam ini kedatangan tahunnya. Mun hendak kena dari awal Ramadan sampai tutup Ramadan pasti udah dapat. Kita baca satu salawat sama kita membaca 1000 bulan di malam lain, malam Lailatul Qadar. Man hurima khairaha faqad hurima. Barang siapa yang tertegah tidak mendapatkan kebaikan, kadang ambil untung dari bulan Ramadan,